Kesenian Kota Daeng. Inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Iya. Ngapai tu mae, Daeng Tola? Alhamdulillah, baji'-baji' ji. Tidak dipangngor ji. Tidak dipangngor, Bambang. Alhamdulillah. Baiklah, sambalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sibuntulu' maki isseng. Sicini' maki isseng. Ri acara Baruga. Baruga. Nakana, "Adaka?" Adaka? Ada tong antu, naung. Jari Daeng Tola siagang Daeng Nojeng anne, nagangki anne ri pakacapinna Baruga. Iya. Barang kammai apa? Empo kasaliorang. Iya, ilalangki ri tubu magassing. Tubu magassing, berarti sari'battang. Anjo nikanaya simpung tappelaki. Iya, nakana tau dihiburki kalia. Iya, punna nia' simpung takipelaki. Iya, teki poliki. Punna nia' rera ati kipasuluki. Pasuluki, nailangngeri. Punna nia' inranta kibayaraki. Doi'. Punna tena suro tayang. Suro tayang. Iya, alhamdulillah. Jari sambalu' nanisare rong anne kelong papparapa' empo. Ya. Battu ri Daeng Tola memang. Ammoi kodonge. Alleka nia' magalle ri kudioang, mempo manne makaca api kusaleori matongi kusaringang malengke. Kusaleori sikuntu tu pilangngeriku, kelong-kelong jana kau tena tau jana nataba, katina maraengka capingo nabattui. Ha, ha. Sare. Alleka kelong tonja kodende manna tuna manna tarro kamateku manna taena matodongko udidi kodong. Udidi kodong. Bunuh mana ballo. Poi mama. Manna taena kelonta nikateneko, maka ngapaja inakke nakulussaki punna tena. Kani iya kipepotena mako jorokana. Alle kale baki galle kusarakana kupanyuke piti kani iya matonjo kujola. Iya jajara kami kasura kasibakoi, kusura-sura pada ri baju nolotara miri palikan. Kacoba ibaca tainakke lalang are. Cocok, ya. Alleka maki kau galle nakupauanganni le'ba' tengngai ri kau, ikatte kusareki kale. Ikatte kusareka tena mangono mangurangi, ku angurangi kemami angitu sikottale. Tena boya mami kalenna na tena limba. Alleka punna nukiingaki ana teanu kepetena nacinna suroi tutu matanangang dile. Suroi tutuko ri bungung paje'nekanna, kani paje'nemi namusangi kalimbuki nadi. Pama'risinna ana' bungko baine. Pama'risinna anjo ana' bungko bainea. Ngapa na? Nampa cantikna ya. Alleka empo kangadeng ende makkale-kale, tutuko ri panggioka samarakinne kusaringang dile. Samarki, samarki. Sabaraki inne kana palligui bilisi, setanga tuli garringi nijaja baji-bajina. Ika punna tulola tena kisannang ri balla. Maka sabantong anjo setang. Sai. Alleka 3 taummi nakke kupiamang 2 bulang kupitika, nia' todo sipa'ku kutarenga male. Nia' kutare sipa'ku kana nalilima taua, kupatutuji nalarro kupaingaki nana. Nakana, "Apa cinna duduki ria?" Jalla deh. Sorry lah ya. Sipakayangi nakana nikajallai. Aduh. Bahaya. Andeka tutu tonja nakke ri giokku injo jari pagaukang, kutana taba kusa'ringi nakke babbale. Kutana taba kana anna bari bellaya, ko bari jeppemi matannu kuboko memang to. Jadi iya kutare tono sakupanna-panna. Apa kipanna-panna? Ka kipaumi deh. Tena kupala kupanna-panna iya cuma kari pa'mai. Natutu ri pagioka na iya ri kana-kana. Ah. Alleka alle tai cara mena nanuciniki tajang, tena matommo kusaringi nile. Tena matommo nallesse depanga itu ri kalennu, ko kupalesso iya idi kubuang batenai. Kuangkaki bella batena injina lino. Iya, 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 iya. Alleka tai lai, lauki ri Jawa tai raya iya, mangngadinni tonji kusaringa nile. Anreni tonji ko tu mappangalinga-linga iya, kuniku toja ri wasia takimbalaga natu. Tonjo tona tana lia tiresena. Iya, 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 iya. Sare deh telah. Alle garappa mengedang endana nucimbola nupana irrene dara, anu nanupainga matolong ammanua nile. Nanupainga ammannu napakenanga takkaluppaya, ko takkaluppami kutai makkulle, maka ero nate. Tana apa mungkin maka cita-citaku. Iya, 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 iya. Leka bunting ate minjo mangele paka-paka-pakaku, inakke mami kutananga male. Paressa kalea. Paressa kalea, ye. Harus. Ngapa tu lagi mantap? Inakke mami ko attunggali ko mange-mange ammojori, kupaingaki bapakku kupauang inne mangku. Tena mantong pappacena mae ri nakke. Tena mantong, mari. Usaha ko deh. Usaha dong. Annaka punna tena, tena pangainnu male, kapakamma manjo mange nuroko kabukke karue. Roko mabungke ko nupasai ri roppoa, punna kamma intu paellake mae miworo, kekeremi jambatang lakupatete-tetei. Kere jambatang. Tena lalo natepo anjo jambatang. Iya, natepo anjo tepo. Alleka sipakkuga, alle lapakalau sare kuwa lapanrai, batanna kale kuwa male. Batanna kalengku ammempo mingi nasassalala, ko tassalala pada tumunna tena memang nariolo. Memang, punna ri dallekang itu pendaftaran arenna. Teai penyesalan. Annaka napaingaki ri dallekang napauangi ri boko, na ri kananna kusa'ri sede. Na ri kananna kana pajawaki ri kairi, ko napauang ri kairi, napaingaki kale. Mate akkapa punna takupa'jari. Tekero mate. Pale bagi rong kelong. Tengok deh. Alleka punna bara'-baraki sikali nampa timoro' pitallu, sala sikede matolongang dile. Sala sikede kue maloko mami, pulu taung kuboya taung-taung kupiam. Tena mantamo sipana lamunu mae. Annaka punna tea, nakikkana tea, nakurutu langi sere, nakubulinta mantolongang dile. Apa air nakulinta detto? Nakubulinta kabutta nupammantangi, anu panae ri dallekang nupasaiki ri boko. Nakana amma'nu kapakamma mintu mae. Kodong, panturumi mange nyorong oro mae manje-manje ri dallekanna kabaya. Annaka punna tiraki sialang dile, andirang majanae ri jambaka tinroannu, nanupainga mantodang amanoang dile. Nanupainga amma'nu kana teaji ri lakkele, punna tea kana tea kana kusala cinnaiya. Boya tonga ri kabunne-bundengang. Bondeng-bondengi. Katte teai bondeng-bondeng, Dettola. Apa ji? Apa? Bundala. Cabunne-bunnengi. Alleka jadi-jadi, kajadimi nakewa anne kualutu ri bannang roda, tare jalanna mantoro kuciniki sede. Apa are callang? Sere callanna ko accikenami taroko, naga tijang punna kenu jandang. Ngalleangi punna nasaraki lau. Alleka napa-napa, naiki balla'na panoko ri palana, nakamaija kucini' sede. Nakamaija ko tinro pamunde-munde, natinro nena rakko naung toto mako ri sakulaya, nanupiciniki ri lingga-linggang. Alleka punna kucing, kucini' ledonna nakujalling karemenna, paccicinganna kucini' jalle. Ngapa injo paccicingang? Paccicinganna ko anu-anu kucini', manna jana ca'di memang manna jana lompo tolo. Abu, tonjo punna tea manna cini'. Tunyala kapang. Male ya. Ta'bongong. Alleka tala ciri-ciri ka tu tala pibayang kalengku, rupa bodongku mantodong ka iya male. A'bodong mantongi tau rupanna Dettola sambalu a'bodongi. Bodong dai. Kanamo seng. Rupa bodonna kakallo ma'lere-lere, na ca'di-ca'di kono kebu-kebu kono kobosong. Ammantaka naung ri balla nupallu-pallu. Alleka kadang-kadang janjina kapimpinu ammallasi ka tau cantik mantodang jadi kukarue. Iya tau cantik ko tena naoa manna nyapu-nyapu, manna injo nasaba' memang manna injo napau to. Tena mantangkala kita lamatoang. Nakamatoang alle ana'nu takkukulle galalana, onde-onde kucini' ammale. Onde-onde akkana jeppeki tattuju, kanre nyawa pija-pija tena kulla tana pija, mingka tenamo kaluku tana panussu-nussu. Napasarring kamma bilangi. Apa nanunussu-nussu kamma? Punna lange-lange. Sela-sela jadi. Umba-umba. Alleka punna nia' nakejara beruang ri rate kuburu' tani bungai, je'ne'na mintu kucini' dende. Je'ne'na mintu bura'ne patea-teaya, ko punna teakkana-teakkana katana cinnaya. Mingka mateko namaharanga punna lagi. Haranga! Harangata! Ini dia. Harangata. Idi di. Dettola memang. Kukanamo sih. Teki lapa memang sambalu di.